Hala kakabsat, entay man na nagdalyas sa ken nagiging na tumunong mga Ilocano Tornado. Yaman! laban
ganito anapnuan ragsa kasman awan dawe ama magsina kadata ay di may sanga aldaw ingkanay dali iti sakit linabanam ni patay at mula nga dumadayo yaman yan ang pinigasa tapilit nga iniyadayo naka aniya pa'y serbitibiya nuwawan kan dito'y na numatmata taladawa kasla idi kalman nga dagat sibay ko napnuan lagip ken karayo tapilit na inayada yung naka aniya pa'y serbitibiya nuwawan kan dito'y dena tantaawan ka din na kailiw ko't barat arakop mo sa dinumang ti ayan mo di ako pas patay ko ka tapilit nga iniyada yun naka aniya pa'y serbitibiya nuwawan kan dito'y dena aniya pa'y serbitibiya nuwawan kan dito'y dena saan ko man isak di pabasulim numarag-rag da ayat kinlangin-langin nasikat na lawak anang baybay sana kalaang mo nuwag tuka tanak iti mong insan umanay ken katawag ken pangumustan uray no na sakit pilit nga awatek tapanunutek
marik na patego, jak marik na tadungo, kasano ajak gugden panagtuko. Pinunpunawak na ko'y purangam kariya, tinepelak di gumura, jak ipakat. Imbes nga'y ay winaksan na, indadanes na, kasta ka di tinapudno nga agyan. Kasta ka di tinapudno nga agyan. Kasta ka di tinapudno nga agyan. Iti nabiipay api manaw ka kasladya masarkedan tiyag may maysa dagiti o patasuli ti pagtaengan kawaw kanasip nge umo niliday jakpay idin maurnos di panunod ko kunagno adaluno iti panabiyag ko kaslagan ni busananen tuy lubong kanya nga mata milagro tan nakita dilawan nailiwag ko din napukaw nga aya nasaraka metlaeng kabarbaro waragsa itanda mapagsimpa daytoy panunod ko umay kag pagkawanin akwemon di bindot mo nasirsiri bakitan adalek di umno tanangek di mangedeng ketjak tun agriro gaputat tao aglaeng yan kuti mamagawan ngem di laman ni dawel din tulata nailiw-liwag ko din napukaw nga aya natsarakag metlaeng kabarbaro waragsa itanta mapagsimpa daytoy panunod ko umay kag pagkawanin
Adu ti pasama itibiyag adi maaw-awatan. Adumet ti kunada amasirib ngendi makayulugan. Kunam nga dayo kat ti pekad madikat ti patigmaan. Ngeno sikan ti seknan na babasulem ti sabali apay siyak makuna. Nagduduma a prinsipyo ti biyag puun ti rin ni siris. Pati tinuladan ken pagsisinalipan ti may sangarami. Panagrang ay ken pananggun uti dayaw intay pagbabalubalan. Tuturam ti magna urayem ti batang mo itay makapagagadan. Tibiyag mayari kiti rayos ti rueda nga kulpuligos. Ita nuada kati baba tun maminsan iti aling pato. Get mo adakan iti tapaw di mo laliplipatan. Yag maron ken ka ni baligi no di mo talyawen tinanong mo ang nagkapuan. Minsan natapken ka ni gasat di ka lang maupay. Di pagdagsan wenno pagimbagan ket di mo pukpukudan. Aganos ka sursurwem ti aguran gasat pagsusuplatan. Ayatem ni karubam tengkan tu apiten ti bukel nga imulam. Ayatem ni karubam tengkan tu apiten ti bukel nga imulam. Felipa, Ana Emma, nakayawam di tumunggal maysa, talignos mo anak pa iduma. Magpagilyan inapalan daka nyaman niya napasama ken o Felipa bagbagir mo nga inget belde na pukaw dan ama narita malay layusen syud-syudat mo
nakaay-ay-ay kan dagiti taltalon mo ken kalkalsadam nagbalindan at tapok pitag ken lahat apagbutot ngan dagiti kapututam o Felipa into nanupay ang mapasublim di dati asinaw banag nga income pagkaigawaan ayawan san ti pangnam namaan agsangit tuy puso uilik Felipa adut didigra nga ingka linat-an ken kinaruker dagiti agturay dagiti anak mo indaniti layasan agsamit tuy puso uilik Felipa adut didigra nga ingka linag-am ken kinaruker dagiti agturay dagiti anak mo indaniti layasan. Inregreg mo, isurat mo, kani ay ayatem. Kinita na, tinidot mo sa kain lemen. Kasla di mo amo, ang nabasa. Dagiti sikreto ket naangwa kita aminen apay-apay akas trika nga agaya at dagayang ilimlimet mo kanya nasakit nga angaw di kaadam dito'y denay
manujat na basbasa awan kuman pagkakumikumat ita maupay to'y nagyam ko ilemengan kalakuman ngan na panunod ko ngay kang kapay iti may sa atyansa apaya siya idin tuta impang pangruna ka unay nasakit nga angaw di ka addam dito'y denan lalaiwen naglaeng iti met gayam kamgam patengan siya lala ilwen naglaeng iti met gayam kamgam at napagpatengan siya. Alam gigayem, dito yan nga gibos te upload tayo. Ket, see you in my next upload. Nagyaman natin kay panang tartarabay. God bless.